Kardom dingtha o kardom. Non purani mo arnisi le vanglote current ta damjui. E jor. Ai jor. Ai. Kardom don mari atum aphrangsi neli ahin pen kadokave arat aphan sitame di adap keme kardom de ha lapen abangke labangso channel along abangke di pamo live vang hoilo amat screencast abangsi dokok, amat screencast mane dak abang damde pilang mati di, mane screencast abang lason holo mobile along ili kopima ke ber lason ta nangsi klangdun et tiar he. Amat lasi ai, amat hala abang thanponglo, amat lasi non abangsi aro non kevang chupame, pi arong lo. Kevang chupame ta ARJ abang ason thakthak he seta, lasi West Karbi Funny pu a-channel along abangke di. La non si first abang ne dak abang live kevang la non ason video bonai pu dak abang kechiklang kle penang nu vangve mati. Lasi first lo non si. Mane kedamtang arni pen abang kechiklang klelo si ning matha he era chiklang, mane era chiklang lote mane siksak chet ti. La YouTube along abang hedi. La view pine ta ave sudet ti la era chiklang lote lason hedi bang nangchini lote lang bang avedet ti mate YouTube along abang e. Amatsi lasi ningkan hini, ningkan thom avelang ne laso channel kli ningkan hini ke selo bon. Seta ningkan thom do kai kai po. Ta laso alo laso angbong pen hedi pu non ason video kaselam pu abangke di. Mane selam le pu pine ke di tap son di funny video bonai po lapuson si di. Klembom dambom, klembom dambom ya lo. Amat non aphi an abang pejo peju pen an abangke aphi abang channel abang ta problem nangdobom nangdobom lo amat video bonai abang ta ingtonchet, ingtonchet lason yo. Ingtonchet, ingtonchet lo non aphi an abang e, non abang ingtonkok ason lo mane henodak lo channel si di mane monetize abang ke monetize detlo mane channel abang suspended so channel hedi. Lasi ne non non hedi le ini le pu la video ka-upload thapret lahai nangtum ajak atum ke ale aphan pusi ne nangthekdun long thai pu mane seta hedi ale kalilo channel hedi earning ta earning ne lo ya ta earning ne lo lasi ne ning siksak ong si di amat hedi upload thapret ne laso channel along abang. Amatsi ke neka atangka ke dui dulang, 6000, 7000 ne kechingthang lok laso adim hedi 83, 85 dollar bon ne kepleng he. Amatsi lasi kosonsi papleng ma pu lahan mai thekthedetlo amatsi, pu live non non live pine vangpo anpar non nini thom lason pu dopo apre channel abang hedi April 20 pen me ma heno mai lapen nangtum jongsi April ka-20 jongsi me pote akai si dosupo jongsi heno pot hedi thekthedetlo ne dak apre laso channel le pan si kijulo Karbi Anglong a-YouTuber a-channel abang hedi etir tervet. Anuttin seta hedi etir klempo ningkan isi ne te jutkok lason di hala production atum anta lason mati. La pine album selam to ho latum lason mati. Malomso aning rungpo aphi an abang e henodak lason tilo. Non abang ne channel ta lason lo bahan pudun dipin hedi channel abang heno lo. Emethang chelang pondet ya yo. 1 ghonta bak pini live di dah. 1 ghonta angbong pen bang ko-ansi nangkelangdun ma lo, bang ko-ansi like nangkipidun ma hedi. Like nangpi abang ke bang thom. Ne pen pensi banghini vet kachelang abang ke hedi. Lasi mobile extra ta doning, pune mobile extra do te hedi imina ta chelang long don mali atum yo. Nangta ajak atum mai chini thai po mane. Ajak atum mai chinine to, dokok thai lo mane he. Seta kachini atum si ong lo bon la Facebook along ta apen hote di la video pondet ti mati dak ta. Comments, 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 comments. So, dak ta ber chiklang klang di. Super sticker, super thanks. Dam chik ni, net ni den ma. Oi. Nelitum cherap hen ni cherap chu het nama. Thek suse tele jam het pa mobile tong cheng hen tele ma.